E síndrome di emptiness, dus ta di emptiness nest ta algo ku hopi mayornan ta eksperensiá. Dus den e temporada aki generalmente aki na Aruba. Dus ban bisa kuminsamentu ya kaba di mei, bo tin e sentimento òf e pensamentu di ku e muchanan ta bayendo, nan ta bayendo studia afó òf nan ta desplasá. Pero no solamente esei, bo ta wak ku e ora e muchanan ta bai tambe for di kas, nan ta kasa. Dus esei ta hasi un faktor dus di e soledat di e mayornan ku nan ta keda nan so. Hopi biaha bo ta wak e kaso di e sindrom aki, ta importante pa e mayornan prepará su mes, dus mentalmente, ku esei ta bai pasa. Esei ta un di e terapianan ku semper nos ta usa pa prepará e persona ku esei ta biniendo. Anto esei por trese ménos konsekuensia despues. Souiso buska un profeshonal na e momento ta yuda, pasobra tin hendenan ku a yegi bin despues di e esei, despues di e ousensianan di yu. Pero tambe prepará bo mes delantá, dus informando bo mes ku esei ta bai pasa. Dus nos tur mester sa ku esei ta bai pasa. Dus e yunan no ta bai keda pa resto di bo bida banda di bo. Dus lógikamente. Pero e ta hopi importante tambe e konekshon entre e komunikashon entre yu pa nan komuniká mutuamente semper. Tambe bo por e mayornan por hasi otro tipo di aktividat, konsentrá mas di lokual ta e e pareha si nan tin un pareha. Dus pa nan por hasi mas kos hunto i asina nan sinti ménos e bashí ei ku ta hasi un efekto negativo riba nan i por trese depreshonnan despues. I esei ta keda generalmente 6 luna largu, mas o ménos. Hopi di e kasonan di e mayornan ta pasa ku muchanan ora nan ta yega e ora di bai, nan tur kier bai. Anto òf nan a yega promé ku edat, nan kier bai, nan kier bai, pero semper tin e nostalgia. Bo ta wak ku nan ta ayanan, ayabou, anto hopi di nan tin e konfushon di e separashon. Bo ta wak tambe e muchanan ku semper dicen, "Ah, mi ke bai pa kaba." Anto ora nan yega ayanan e kos ta bira otro, pasobra bo mester ta zelfstandig, bo pensamentonan tin, hopi di bo pensamentonan mester kambia, pasobra ta un otro kultura, hopi biaha bo ta bai diferente otro paisnan, dus ta otro kultura, ta otro, e ta hasi un efekto. Pero tambe ora bo ta wak e otro kultura ei ku ta hasi un diferensia den e mucha, por trese konsekuensianan di depreshon, ma yega kasonan ku muchanan ta bin bèk, nan no ta kaba nan studio, bo tin diskriminashon, bo tin e kultura mes, e peso òf kon nan ta papia, kon nan ta, bo sa, e forma, no? Anto esei ta hasi ku e persona no ta komprondé. Anto ami semper ta bisa ku e ta bon pa prepará un mucha hóben, dus ku e ta bayendo, dus pakiko e no por bai manera un psikólogo òf un motivatie workshop na unda ku òf psikólogo mes na unda e mucha aki por fortalesé e personalidat ei, anto nan ta prepará pa nan por sigui. Mi semper ta bisa e mensahe ta ku nos t'ei, nos ta bibu, esei ta number 1. Bo por kohe un avion, biaha, esun ku por, dus prepará i bai einan, òf viceversa mucha por bin. Dus e importante ta ku nos ta bibu. Dus nos no ta bai pa semper na e momento ku nos ta bai. Dus nos t'ei einan, nos kurpa t'ei, físiko t'ei, e úniko ta e distansia. Dus e mihó ta e komunikashon, bo tin awendia teknologia ku tempu di nos tempu nos tabata no tabata tin esei. Dus bo tin e telefòn solamente, bo no ta ni wak e persona, tempu di nos tempu, dus mi si, "Ai, kon bai ki tin di nobo?" Awo, no, awo bo por wak e persona físikamente, dus via un WhatsApp òf un Facebook, bo por interaktuá. No, i esei mi ta kere ku ta hopi importante na e momento ku e komunikashon di ambos i di informá kiko ta pasando i di duna un splikashon di kiko ta pasando. Esei e manera e bashí ei di e mayor lo por hasi un efekto positivo i a la bes pa e mucha.